tidak mempunyai nama. Bersiap-siap. Ya, di partai pertama akan berhadapan Jayeng Raden antara Patih Kembung. Stop, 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 bantuan, bantuan. Ya, ronde pertama belum berakhir. Ronde yang pertama belum selesai. Ronde yang pertama. Tenang, tenang. Ronde pertama berakhir. Kembali kita tunggu ronde yang kedua. Tepuk tangan atas tukang sayurnya. Yang dari sebelah selatan, Patih Sembung. Dan yang dari sebelah utara, tuan rumah kita, Jayeng Raden. Nampaknya ronde yang ketiga telah berakhir. Geser, geser, geser. Salam, salam.